Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Miseue geutanyoe na reuncana jihad u Palestina. Kiban huköm tatinggai inong ngon aneuk teuh? Desya. Barô han desya, cok aneuk-aneuk, cok peurumoh, ikab bak ieng jak ju Palestina. Tabeudôh geutanyoe taneuk jak u Palestina, takeubah aneuk inoe i gampông. Tanyoe taneuk jak jihad tabela agama Allah. Seudangkan pangkai aneuk ngon peurumoh sapeue tan inoe i gampông. Artinya hana ileumèe agama. Nyan bak tajak mita syahid nyang keu lagèe tapeugah bunoe, nyang yo teucaheueng. Ha, bahaya teungku tatiek-tiek boh keuluwarga. Hana sie ureueng idéh di Palestina. Nyan sika geumuprang. Meunyoe tanyoe tabeudôh taneuk jak u Palestina, tajak muprang, tajak lawan kafé jeuet. Meunyoe na keusanggupan, alhamdulillah leubeh gèt. Teutapi meunyoe taneuk beujihad, hana meucéh keudéh teungku. Barangkapat na jihad. Nyang peunteng jihad pribadi lé. Bèk reuncana tanyoe beudôh inoe jak dari inoe gampông, jak ék buet untuk jak keudéh. Ha, jak keudéh peugah jak beujihad, tapareksa dudoe ka seutôt-seutôt inoe janda gob. Ha. Dum teungku keujadian lagèe meunan. Nyan digeupeugah inoe jihad. Digeupeugah jihad nyan ramé ureueng bantu, ureueng geupeubloe padé, geupeubloe manok, jok péng keu awak jihad. Ha, jih trok keudéh. Ha, cruh-cruh boh kurma keudroe. Hana kuat. Ha, hana barang-barang gaho jih nyan. Ha, ureueng mandum yo geuh keu maté. Na ureueng beuhe. Beuhe geuh nyang maté, hana yo geuh. Nyang meunyoe maté bak tamuprang syahid, seumayang meusaboh rakaat dan pane syahid kan caheueng. Adak beulang prang wajéb seumayang. Ha, peusiap beukai lé ngat tatu'oh kiban nyang seubeunarnya. Sang-sang até lagèe meunoe hana tadukung, hana pulan, hana puléh. Peugah jihad meunoe, jihad meudéh, na meudéh ureueng-ureueng dayah, kan geujak ju keudéh u Palestina, geujak muprang ngat syahid. Peugah that bak ureueng pakat jak u Palestina, tanyoe nyoe teungoh tapreh syahid cit. Wa iza mata, mata syahida, Nabi peugah. Sahih hadis nyan. Donya akhirat, jaminan dalam kebenaran. Maté teungoh tabeuet. Nabi neumeusumpah syahid. Tapi beuet beubiet-biet bèk jeuet keu peungkhianat. Ureueng plueng bak beuet, ureueng plueng lam seuh prang. Kiban huköm lagèe ureueng plueng lam seuh prang nyang ngon udé, nyang ro-ro darah teuh. Tanyoe tabeudôh taplueng lam dayah hana tem jak beuet lé, peungkhianat tanyoe nyan. Nyang khianat biet-biet, tanyoe takhianat agama Allah, takhianat Rasulullah. Ci buka nyoe teutreuk nyoe lheueh acara nyoe kacok Quran kabuka ci karön bak surat Taubat. Meunyoe hana salah lôn ayat 112, aléh 113, ci kalon jak beuet nyoe peurintah Allah Taala peue ata geupeugah-peugah lé ureueng. Wajéb peue sunat jak beuet. Teubiet i rumoh beudôh jak beuet peue sunat peue wajéb. Ci baca keudroe. Bèk sang-sang 'oh watèe tapeugah tayue jak beuet ureueng, ngat peureulèe ureueng geutanyoe ngat ramé lam dayah. Neupike droeneuh makin ramé ureueng dayah makin mangat, hana teupeu le aju-aju abéh ie kulah. Dum masalah. Ya. Kiban man, kiban huköm takeubah aneuk, takeubah peurumoh. Tabeudôh geutanyoe beujihad u Palestina. Neujihad i rumoh ilèe. Ha? Tajihad i rumoh ilèe, jihad ngon aneuk miet ilèe, peuseuleusai nyoe barô jak. Ha. Mai tanyoe nyang muda-muda meuteukadi nyoe aneuk muda nyang teumanyong. Sigaya hana geumeukeuluwarga lom. Ha, hana tanggong jaweueb sapeue. Meunyoe neujak, insya Allah. Ha, meunyoe neulakèe idin bak lôn, rayeuk idin. Meunyoe neuyue meudoa, gohlom neuyue ka meudoa, ka tameudoa. Nyang bèk neupakat lôn, ilôn teungoh kumujeujihad idéh dayah. Ha, ilôn na jihad droe ku. Ha, meunyoe ka trok watèe tajak, tajak cit. Ha, hana trép lé. Meunyoe tangieng keuadaan, rata sagoe na ata nyan. Ha, teuma tameudoa bak Allah, tanyoe beuneubri keukuatan, beuneubri keumudahan untuk talakukan ata nyan.